Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ-a chehˇ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ July ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka nehˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui shu htaꞈ tsuhˇ piˇ kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ laˇ kawˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ taˍ ve toˉ laꞈ htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ taˍ ve mehˆ puˉ htaꞈ nawˬ nyi chehˇ ve le. Nawˬ hui a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo toˉ laꞈ lonˉ cawˬ taˍ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ taˍ ve mehˆ puˉ htaꞈ ngaˬ yuˬ tawˆ laˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Toˉ laꞈ cawˬ paˍ mehˆ puˉ htaꞈ taˇ juˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ ha shawehˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ ha shawehˇ ve ceuˬ jaˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ha shawehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh lo laˬ leh, awˬ taꞈ pehˇ te leh cuˇ yiˍ ca henˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh lo sheh hk'awꞈ sheh baˇ chehˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ peuˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ ha shawehˇ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ maˍ laˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve pa taw, shawˉ pawˍ k'o, nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ha teˇ maˬ nawˬ shawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw teˇ hpaˍ toˇ toˇ laˬ laˬ te chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo ca teh taˍ leh, awˬ ha awˬ hkuiˉ puiˍ lo naˬ meuꞈ taˍ kaꞈ teh taˍ piˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ liꞈ bvuhꞈ taˍ piˇ sheˍ. Awˬ ha chi awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ ve, maˇ nyi sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'ai kuiˉ-a laˇ leh le, chi hk'e te hk'ai kuiˉ-a laˇ leh a ciˉ beˆ maˍ laˇ tehꞈ bvuhꞈ teh piˇ k'oˆ ve. Hk'e te awˬ ha shawehˇ paˍ chi ve kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ daꞈ jaˇ ve haw lawˬ teˇ hpaˍ, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ teˇ hpaˍ teˇ maˬ shawehˇ le, daꞈ jaˇ ve awˬ ha htawnˍ ve hk'e le hk'a shuˍ teˇ maˬ shawehˇ g'a peuˬ leh, chaw te toˇ laˬ kuiˬ lo teh taˍ leh, yaꞈ sheh saˍ laꞈ k'oˆ hk'e le te liꞈ bvuhꞈ teh piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ paˉ tehˉ peuˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˉ ca nyi ve teˇ naˇ, awˬ ha te k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw teˇ maˬ g'a g'aˇ keu maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma taˍ leh, suhˆ cehˬ taˍ leh, lawˬ k'aˉ taˍ leh, suhˆ ve a taˍ leh hk'a peu-eˬ g'a hk'ai kuiˉ-a laˇ ve ceˇ. Awˬ ha kaꞈ maˇ nyi sha-oˬ. Yawˇ nyi ma luˬ ve, ngaˬ meh shehˉ hk'awꞈ shehˉ baˇ cuˇ yiˍ hk'e ceh ceh henˇ-a leh awˬ ha shawehˇ ve kaꞈ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ law, maˇ daꞈ law. Yawˇ nyi ma luˬ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ g'aˇ naˇ saˍ laꞈ chi k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve teˇ maˬ k'awꞈ shawehˇ shawˉ pawˍ k'o, hk'a shuˍ shuˍ ve teˇ maˬ k'awꞈ shawehˇ leh aˉ nyi htaˇ hk'e le k'awꞈ teh-a piˇ. K'awꞈ teh-a piˇ hk'awꞈ nawˉ liꞈ awˬ k'awꞈ pa. Awˬ ha chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aoˍ kaˬ lo htehˍ cawˇ ve, hk'aoˍ kaˬ lo gu cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, a ciˉ gu leh a ciˉ htehˍ-a laˇ k'oˆ leh, bvuhꞈ leh ca teh-a tcuh ve. Mvuhˇ shawˉ paˉ ca teh ve, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ mawˬ ceˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ htehˍ laˇ ve g'a mawˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve cuˇ yiˍ awˬ biˇ-a ve, cawˇ-a ve daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ loˍ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ ca ve, chaw venˇbaˆ ca puiˉ jaˇ le. Chi pa taw venˇbaˆ taˍ ve awˬ chaw yaˇ k'oˆ chi a shu kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, daꞈ ve te kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, maˇ daꞈ ve te kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, shu venˇbaˆ taˍ laˇ ve, venˇbaˆ ca laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ na k'o nawˬ te ve cawˇ ve daꞈ ve kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ heˆ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ tcuh nyi te tcuh nyi, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh te tcuh k'o yawˇ teˇ maˬ kaꞈ te maˇ g'a ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ, shu venˇbaˆ taˍ laˇ ve pa taw nawˬ nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ maˇ daꞈ-e leh maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ ha shawehˇ ve chi ve htaꞈ nyi k'o nawˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ law taˍ ve hk'e nawˬ hk'a leh coˇ caˇ leh te k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ha shawehˇ paˍ chi yawˇ taꞈ pehˇ htaꞈ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ chi htaꞈ hpehˇ peuˬ piˇ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw hk'aˬ ma daꞈ ve teˇ yanˇ kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ tiˉ nyi mawˬ ve. Nawˬ daꞈ ve 10 pawˆ, 100 pawˆ, 1000 pawˆ nawˬ te-oˬ kaꞈ, nawˬ maˇ daꞈ ve teˇ pawˆ te nyi, oˇ ve teˇ pawˆ htaꞈ ceh mvuhˇ shawˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, chaw yaˇ ve meuˇ k'aw hk'aw lo meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ ve chi ma ma te ve shu maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ daꞈ ve chi hiˉ ve ceh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve hk'e te g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'ai ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ puiˉ jaˇ ve, Maˇ hkawˇ k'o haˍ taˆ keu ve naˉ le g'uiˬ luꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve, yehˬ shehˆ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ e yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ to mehˆ shiˍ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ cawˬ ve kaꞈ, nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve mehˆ puˇ ehˉ chi hteˇ ve aꞈ ca nyi mawˬ leh ngaˬ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ ve. Tawˇ pa haˉ chi ve awˬ hk'a leh na nyi k'o g'uiˬ yawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Chaw teˇ g'aˇ maˇ nawˇ maˇ hteh ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ toˉ laꞈ hui hui ve chaw a shu kaꞈ nyi mawˬ g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, venˇbaˆ lonˉ chi hui hui cawˬ kaꞈ, hk'a dehꞈ maˇ nyi k'o maˇ mawˬ ve shu ve venˇbaˆ yehˇ chi hteˇ ve kaꞈ te yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ jaˇ ve chaw chi, oˇ venˇbaˆ chi hteˇ cawˬ ve chaw kaꞈ venˇbaˆ hk'e te k'awꞈ te nyi mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e taˇ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve toˉ laꞈ lonˉ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ baˬ htaˇ, shu geh lo cawˬ ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ tuˬ te tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ bon maˍ hkawˇ chi ve awˬ lonˉ a, toˉ laꞈ cawˬ paˍ chaw mehˆ puˇ cawˬ paˍ htaꞈ taˇ juˆ k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ taˇ juˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ g'aˇ laꞈ naw juˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aw nyi ve k'o teˇ ceuˬ, shu aꞈ nyi ve k'o teˇ ceuˬ, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ, shu aꞈ k'o venˇbaˆ taˍ vaiˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ te tuˬ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ miˇ taˍ ce. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Nawˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve, ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ chaw chaweh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, haˉ chaw te chehˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ dawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw, Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ hkawˇ tiˉ yaw ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ haˉ pui shiˍ baꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ taˍ leh oˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ maˇ baˬ, haˉ pui shiˍ hpehˇ baˬ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw a shu cawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ miˇ taˍ. Venˇbaˆ yaˇ chaw chaweh ve awˬ teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ taˇ juˇ daꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve, na g'a daꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun k'oˆ ve chaw teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ leh ngaˬ maˇ shuˍ daꞈ, ngaˬ leh oˇ hpaˇ oˇ ma kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ laꞈ sheh k'o ngaˬ awˬ hkui sheh hpehꞈ ve law. Yawˇ naˍ paw k'o yawˇ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve law. Naˍ paw leh mehˆ shiˍ maˇ shuˍ daꞈ. Naˍ hk'awˇ leh mawꞈ k'aw awˬ paˇ neˇ a kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Laꞈ sheh leh hkui sheh kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun k'oˆ ve maˇ cawˬ. Teˇ maˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ve maˇ cawˬ. Laꞈ taw k'aw hk'aw lo cawˬ taˍ ve laꞈ naw ngaˇ naw kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Zuhˬ ve ngeh ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Uiˍ ve i ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ naw ngaˇ naw chi maˇ shuˍ daꞈ ve chi awˬ, ngaˇ naw ngaˇ naw paw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yuˬ g'a htawˇ g'a te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ hk'aˬ leh hkui sheh hpehꞈ ve laˇ. Nawˬ ve kanˉ awˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aˬ leh laꞈ sheh hpehꞈ ve laˇ. Yawˇ ve kanˉ awˬ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve laˇ. Mehˆ shiˍ awˬ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ nyi k'o, hkui sheh chaw hkui htiˇ maˇ poˬ. Naˍ paw chaw hk'a dehꞈ na k'o, mawꞈ k'aw chaw maˇ heˆ heˆ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ g'a caˉ daꞈ ve. Ca pa taw teˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ mawꞈ k'aw kanˉ nawˬ hk'a dehꞈ te, ngaˬ naˍ paw kanˉ ngaˬ hk'a dehꞈ te a te, nawˬ mawꞈ k'aw maˇ daꞈ leh, nawˬ naˍ paw maˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ shiˍ maˇ daꞈ leh, nawˬ hkui sheh maˇ daꞈ leh, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ shuˍ a ve a, maˇ shuˍ a ve a htaꞈ ma pa taw tehˆ daꞈ-oˬ. Maˇ shuˍ shuˍ ve a shuˍ la tuˬ tehˆ daꞈ k'oˆ k'o, chaw g'uˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ, awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ca teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ hk'a dehꞈ shawˍ daꞈ tuˬ, yeunˇ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka nehˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka nehˉ 15 leh 16 k'o, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ ceh tiˉ daꞈ ve, ngaˬ ceh tiˉ shiˍ ve, ngaˬ ceh tiˉ cawˇ ve, ngaˬ ceh tiˉ g'a te ve, ngaˬ ceh tiˉ hkeuꞈ ve, taˇ dawˇ ceˇ. Awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve cawˬ laˇ k'o, ha lehˬ ve geh teˇ geh ha lehˬ, hawˬ ve cawˬ k'o, hawˬ ve geh teˇ geh ha lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ. Maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te ve htaꞈ ngaˬ g'a shawˍ ve yoˬ. Ngaˬ te ve htaꞈ nawˬ g'a shawˍ ve yoˬ. Maˇ shawˍ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, laꞈ sheh te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw te maˇ g'a law. Mawꞈ k'aw te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui naˍ paw te maˇ g'a law. Ca shu te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shawˍ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh shawˍ daꞈ tuˬ, yeunˇ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ caꞈ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ hk'a biˇ cawˬ ve, caꞈ yehˬ teˇ maˬ kanˉ te paˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'o, kanˉ te paˍ cawˬ ve, shaw paˍ cawˬ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ shaw paˍ cawˬ ve, maˇ shuˍ daꞈ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, uˉ peunˍ hk'a peuˬ hk'oˆ uˉ peunˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hpaw leh yehˬ miˉ shaw paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve kanˉ yehˬ miˉ hpaw leh yehˬ miˉ shaw ve, yawˇ taw yehˬ awˬ yanˇ kaꞈ k'o yehˬ miˉ hpaw piˇ-a ve, yehˬ miˉ hpeꞈ lo hk'a dehꞈ shaw-a ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ laˬ k'o, oˇ ve yehˬ miˉ shaw paˍ mawˬ k'o, lehˬ oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ ehˍ te piˇ ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ k'ehˉ te leh, lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpaw laˇ ve, hk'a dehꞈ shaw laˇ ve k'oˆ leh shawˍ piˇ yeuˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ ehˍ te piˇ leh tawˇ maˇ yaw piˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh te maˍ piˇ ve chaw teˇ nyi le le ceˇ. Chi pa taw yehˬ miˉ shaw paˍ chi kaꞈ chaw kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ ha g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ htaꞈ k'ehˉ te maˍ laˇ leh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ laˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ laˇ yeuˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, tawˇ maˇ yaw daꞈ leh maˇ meuˆ daꞈ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ-a ve. Teˇ haˉ hk'e gaˬ leh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oꞈ-e peuˬ, 9 naˍ riˍ gaˬ leh k'oꞈ-e peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve yaꞈ puiˉ meh, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ la leh, ngaˬ kaꞈ k'ehˉ maˇ te maˍ laˇ sheˍ naˉ, ngaˬ laꞈ k'awꞈ maˇ caˉ laˇ sheˍ k'oˆ ma k'oˆ ve nyi ma hk'aw a leuˇ ve hehˉ tehꞈ maˇ dawˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hehˉ dawˇ ve, 1 naˍ riˍ law nyi ve, hk'a peuˬ k'oꞈ-e peuˬ. Yawˇ maˇ tawˆ g'a mawˬ, yawˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ shawˉ k'o laˬ ve aˬ, yaꞈ puiˉ maˇ k'oꞈ-e ve hk'aˬ hk'e te ve le. 2 naˍ riˍ k'awꞈ law nyi ve hk'a peuˬ k'oꞈ-e yehˬ miˉ hoˆ yaˇ gaˬ-oˬ. Teˇ pawˆ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hkiˉ la ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ lo ca nyi ve, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca nyi ve maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma hk'aw chi teˇ ceuˬ dawˇ ve ceˇ. A ngeu shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teh ve kuiˬ ve a ngeu taˇ k'oˍ lonˉ te uiˍ jaˇ ve hk'aw, yawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ, chi yawˇ nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ k'ai leh, yehˬ miˉ chi htaꞈ hpaw leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'ehˉ te maˍ laˇ ve ma chi awˬ hk'aw leh, awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ awˬ baˬ chehˇ paˍ chi yehˬ miˉ hoˆ kuiˬ aˉ piˇ leh hpaw maˇ g'a leh, kuˇ jaˇ leh 3 4 naˍ riˍ gaˬ leh yawˇ kaˆ jaˇ leh aˬ laˬ hk'e leuˇ te ve, maweh ve naˉ neˬ maweh ve chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh suh yoˬ te chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ chi oˇ ve htaꞈ haˆ k'awꞈ yuˬ leh behˇ chi tawˆ leh yawˇ htaꞈ oˇ ve chi emergency laꞈ haˉ kaˇ htaꞈ haˆ kuˬ leh yawˇ htaꞈ siˉ yoˬ lo haˆ yuˬ k'ai piˇ-a leh oˇ kaˬ lo shaˍ laꞈ g'awˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ lehˬ la tuˬ haˆ k'awꞈ te piˇ leh yaˇ miˇ ma chi k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve yoˬ. A shu le yawˇ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca htaˇ awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ mvuhˇ shawˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ kanˉ te peuˬ k'o, yawˇ k'ehˉ te leh taˍ uiˍ yawˇ yaˇ piˇ ve yehˬ miˉ shaw paˍ law ceˇ. Yehˬ miˉ shaw paˍ kaꞈ yawˇ hk'e le ve yehˬ miˉ shaw paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a leh shawˍ leh yeunˇ laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ nyi ma hk'aw maˇ leuˇ. Chi pa taw teˇ g'aˇ te ve kanˉ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ te leh hk'a leh shawˍ piˇ yeunˇ piˇ ve pa taw yaˇ miˇ ma chi a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, puˍ cawˇ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˍ leh, liꞈ hk'aˇ hk'aw lo hk'a sheh te ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a leh teˇ hpaˍ taˍ leh chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ kanˉ te chehˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ yeunˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a shu aꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te, a shu aꞈ kaꞈ maˇ keunˍ maˇ taˍ, maˇ caˉ daꞈ ve taˇ ca te. Yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ te ve, ngaˬ awˬ vuiˬ ngaˬ te ve tehꞈ hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ ve kanˉ ngaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te g'a k'o peuˬ k'oˆ ve ceh maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw te maˇ g'a ve k'o kaꞈ, g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui bon kanˉ te ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, bon lawˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, bon hkawˇ gu ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh te g'a ve k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo naˬ la gawˬ la ve laˇ, a shu yawˇ awˬ to naˬ la gawˬ la ve laˇ, kanˉ shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ te maˇ g'a. Bon hkawˇ teˇ maˍ maˍ g'a tuˬ ve htaꞈ te a lo teˇ nyi maˇ heˆ, nyiˇ nyi maˇ heˆ, shehˆ nyi maˇ heˆ, gu kaꞈ maˇ g'a ve, hteuˉ te hteuˉ caꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ baˬ lo chehˇ ve chaw chi, oˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ le, saˍ laꞈ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ loˍ le, k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ loˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Naˬ la gawˬ la ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ yehˇ coˆ-e ve pa taw, yehˇ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw ca ponˬ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ, saˍ laꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma ga laˇ tuˬ le k'oˆ leh, ga laˇ te laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ ponˬ k'ai htaˇ, teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpu shi awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui maˇ naˬ maˇ gawˬ leh chehˇ g'a cawˬ sha htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve ngaˬ hui ve bon kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ te ve hk'a shuˍ, shu ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Nawˬ ga piˇ g'a ve hk'e ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, g'euˆ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o lehˇ sehˇ kaˇ ve naˉ, laꞈ sheh hk'aw lo aˉ taˍ teˇ maˬ htaꞈ ka leh chaw awˬ g'aˇ caˉ g'uiˇ daꞈ ve kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Nyiˇ cawˬ g'a g'uiˇ ve laˇ, shehˆ cawˬ g'a g'uiˇ ve laˇ, awˬ tawˍ ma lonˉ teˇ maˬ awˬ g'aˇ caˉ g'uiˇ ve chi teˇ g'aˇ chaw kaˬ lo yuˬ g'uiˇ leh, oˇ teˇ g'aˇ piˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ yuˬ leh, teˇ g'aˇ piˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ htehˇ g'uiˇ yuˬ leh, nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ geˆ leh kuiˬ, naˉ dawˇ law kuiˬ leh kuiˬ g'a g'uiˇ loꞈ-e ve g'uiˇ, caˉ g'uiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ngaˬ hui liꞈ guiˇ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'uiˇ ve maˇ geh ve shu aꞈ maˇ g'a miˇ ve shu hk'awꞈ nawˉ leh ve chi pa taw, chaw chehˇ paˍ teˇ g'aˇ kiˍ jaˇ-oˬ ve, haˉ te haˉ te haˉ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a laˇ k'o, yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ceuˉ g'uiˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ ceuˉ g'uiˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo g'uiˬ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ vaiˇ jaˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hteuˇ jaˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. A yiˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ g'aˇ paˍ teˇ g'aˇ hteuˇ jaˇ naˆ jaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ceuˉ g'uiˇ k'o, ngaˬ hui te g'a ve aꞈ kehˉ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ co ca leh te htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyiˇ pun k'awꞈ caˉ leh g'uiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, teˇ tcuhˉ ceh ve maˇ heˆ, awˬ vaˇ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, a shu yawˇ tcuhˉ yawˇ cawˬ ve, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ tcuhˉ cawˬ ve hk'e nawˉ awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ kaꞈ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ tcuhˉ yawˇ, a shu yawˇ taw yawˇ, kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ g'uˇ suhˍ lo te taˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te aˉ laˇ ve pa taw, oˇ hk'e te aˉ laˇ ve pa taw maˇ daꞈ leh k'o, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ maˇ haˆ maˇ g'uiˇ laˬ ve pa taw, shu g'uiˇ k'ai leh nawˬ maˇ g'a g'uiˇ sheˍ kaꞈ, chaw g'uiˇ laˬ ve chaw venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ chi hk'e ceh teˇ g'uiˇ g'a ve, nawˬ htaˇ kaꞈ k'o nyiˇ pun k'awꞈ te tuˬ loˍ ve, leuˉ leh k'awꞈ coˇ caˇ loˍ ve chaw venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ k'oˆ ve, nawˬ geh lo toˉ laꞈ hui hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ a leh, shu ve mehˆ puˉ hui ve aꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ k'awꞈ taˍ chehˇ ve chi maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'oˆ k'o beˇ htaiˍ miˇ ma buˇ pyawˇ leh k'oˆ ve, maˇ te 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 leh awˬ paˇ lo chehˇ leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve, shu te k'o, shu te k'o g'aꞈ hkaˆ ve, maˇ hpehꞈ ve ceˇ oˇ hk'e ceˇ g'aꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve hk'aˬ ma te piˇ a kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi hk'e oˇ hk'e ve, ngaˬ te tcuh laˇ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui te leh g'a k'o chi hk'e ceh ve ngaˬ te kaꞈ g'a ve k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ hk'e ceh ve awˬ htaiˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ chehˇ pa taw, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na chehˇ tuˬ maˇ lawˬ. Maˇ loˍ. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ ha shawehˇ paˍ hk'e yoˬ. Nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te taˍ ve k'o, shu lehˬ venˇbaˆ taˍ leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ nyi ma iˉ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te-oˬ ve pa taw, nawˬ hk'e le daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te a nyi tehꞈ shu htaꞈ k'awꞈ te piˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te g'a ve maˇ heˆ. Awˬ baˬ lo chehˇ taˍ leh nawˬ venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ ca chaw k'oˆ k'oˆ chaw hkaˆ oˇ hkaˆ te ve ceh tiˉ puiˉ jaˇ ve, chi hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. A shu yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˇ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ mawˬ piˇ. Shu ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve mehˆ pfuhˇ htaꞈ ceh nyi leh venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a leh, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ ga pfuhˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo toˇ laꞈ cawˬ k'o, toˇ laꞈ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ baˬ leh, shu mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ mehˆ pfuhˇ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ-a. Nawˬ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ awˉ lawˉ maˇ gu gu-e te leh, shu ve maˇ miˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chi hk'e te tuˬ maˇ k'oˆ laˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, awˬ chawˇ te leh ga daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ to hk'a peu-eˬ chehˇ cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, laꞈ nawˬ juˇ leh venˇbaˆ maˇ g'a taˍ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o maˇ biˇ lawꞈ g'a taˍ ve pa taw, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ bon hkawˇ htaꞈ na taˉ peuˬ ve k'o, kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te mvuhˇ hk'a peuˬ hk'a gaˬ teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ ve uiˍ la daꞈ la tuˬ, awˬ bon g'a tuˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, a shaˉ laˇ-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon nawˬ naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ ce leh nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ ve pa taw, dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ, hkanˍ ha g'awˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'a mawˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve chaw mawˇ hpehꞈ ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, awˬ pa awˬ e G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh htawˇ teˇ geh chehˇ laˇ leh, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ na leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te k'ai tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ sheh k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. G'uiˬsha geh daꞈ biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, g'aˇ nuˇ jaˇ le, nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ. Nawˬ ve laꞈ ka awˬ hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ ve baˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo sho yaꞈ la ve, daꞈ kehˬ ve nawˬ awˬ suhˍ g'uiˬ pa shaꞈ jaˇ.